Tye ladit mo ma wacci en rwot pa geya, pa geya tye ker ma tye i patiko praim minista me patiko oa ki pa geya pa bur ladit Yucup Adek tye ladit me kaka Yucup Adek openye ka naka yang wonne obedo rwot pien ker pe kingwaro angwara. Pe ni co kidiko ci iwaci mono an dong amito bedo rwot bene ci dong icako penyo ni en dong icako yenyo jami me ker pe tiyo kumeno. Abila pa Yucup dok tye kwene? Mwocce iwaci ngo? Jok gitye kwene? Nyinge ngo? Kwede ki dini onongo dong ker tye an awaco kany awaco ni nen ba gamente omyero oket ker i constitution me Uganda wek obed gin me awora weko acikari pa gamente dongo calut ki rwot acikari me Uganda pe myero odong calut ki rwot pien ker peke i constitution me Uganda. Now enoni obedo bal pa Doktor Obote kare ma Obote lweny ki Baganda i 1966 ma ker Obote otimo abolishing ker weng i Uganda me ka timo abolishing ker ma en olwenyo kwede otimo abolishing ker weng i Uganda ker dok pud odwogo ki ngo ki tela pa Yoweri Museveni en Ma ker tela pa Museveni dong waco ni Baganda Rwot guringo ocito oto woko waribbe wunu cingwa ka an adonyo i loc an adwoko ker bot cen Baganda miyo lwero eni ni in iket mony kenyo dwoko lwero triangle gilwenyo teke Museveni donyo i loc me 86. Museveni okelo lyel pa kabaka gang Museveni owiro ker pa kabaka kiwiro ker pa kabaka ma kombeddi anga eyo kiwiro ker pa kabaka now lweny kany tye medde lweny ker ma kany-nyi kiketo i kacokke madit i London. ma an abedo iye kacokke madit me London i 1997 abedo iye, kacokke me aryo 1997 gin 98 abedo iye ma kilwongo ni Acholi Association kacokke madit. Now kacokke madit me acel 97 Dokta Dennis Payne bino coyo lok tekwaro Acholi ki bota kany acwalo bot arweny coyo acwalo bot ngom loko co coyo Dokta Dennis Payne ma yam obedo lapwony pong lwong munu ci dong cito katti ki buk ma kilwongo ni The Burning of the Spears pe angeyo ka otye kwede The Mato Food Mechanism System dong lok eno-ni en aye kicito i 98 dong kacokke madit-ti an acito anongo kero pa kacokke madit-ti omedde madit kerone dong tek. Kare man, gamente me Uganda guribbe ki gamente me UK gu overcoming Acholi Association kerone odoko dit ci dong lok dong aloko iye matek ma lok ma aloko iye matek-ki anongo invitation me cito wa i Commonwealth Office en Dokta Dennis Payne aye cito mina invitation. Wawoto kong wawoto walimo piny wacito waneno paliament dong waneno gang ker ka waa ki gang ker ineno gang paliament gang paliament dong aneno dong kimiya ni in ba kimiti i commonwealth office kimiyi dong kadi tyen Alex gin kwede gin Dokto Yulama Oketch ni dong gudong guguro ki woko ma nongo ocito i Commonwealth kipenya kimiyo dakika apar nongo dakika apar oo wa dakika pyerangwen ma abic aye lok lok dong kati ni lweny me i Northern Uganda ni ka pe kidwoko ker cen lweny-nyi pe obitum. Dong kidwok ker cen wek rwot man rwot acel acel latin ma mege macalo an pa geya lapa geya ma tye i lum alwongo dul cen paco. Ka odwogo cen paco ka cinge dong okato i dog ot moni-ni, wan kimito mato pwod, dong gimato pwod. Gamete dong kati ki amnesty, en aye amnesty okati eno, gamete dong kati ki amnesty. Now kare ma dong lok kati ki meno acel Dokto Dennis Payne acel-lu yenyo cene nongo cene bot jo Belgium. Belgium miyo cene me keto ker. Now ker dong kimiyo agent ki Akot. Akot aye dong obedo agent. Akot dong ka kit awinyo oh pa ger ker tye i cunge ni en dong owilo lakwac owilo jami requirement ma mitte me kwongo ker ni ki dong cene me celebration gimiyo ciling alip miya angwen. An akwero keto ker eno nio ni ker na kakana aye biketo pe munu aye mito donyo aketo ker. ma pe tye i tekwaro Acholi. En kite eni aye ka ma weko dano kare okene tamo ni an aketo ker lacen pingo anongo dok ker-ni ki kwer. Aketo ker lacen-ni pi kita awaco ni ker-na pe munu aye biketone dok bene ka onongo ni en lok ker me akot-ti kiketo-ni in idoko calo laor pa gamente. Ci dong ibedo lamone pa jo me i lum. Pien ka in ilwongo latin moni odwogo, jo me lum dong neno ni in itye ka yako lulwenygi, pe idoko lamonegi? Eyo, ci aneno ni lok-ki eno-ni an pe abidonyo i lok-ki eni, an abiketo ker ma mega kakana aye keto ker, wek an akwer keto ker. Ka neno ajol, onongo gwok an aye kono kikwongo wira wan otyeno. Ci dong lok-ki ka ma kikelo Dong kicako dong yub me neno kite me wiro dano ma akwero. Gibino bota kany akwero, ngom loko co gin kwede purudi gibino giwaco ni Rwot adek ket ker pien dano tye ki gen i koma. Akwero waci ka ker ma ni lim pa Belgium aye obiketo ki akode aye agent-ne pe aketo ker an abiketo ker ma pa deya ki kakana. Kaka aye keto ker kwero kibito akweya kwero paka awaco ni ok an dong kong wang kong dong atimo wedding ka atimo wedding ka dong abiketo ker then atimo wedding i 2010 ma dong watyeko lok me peace talk peace talk otum alip aryo ki aboro alip aryo ki apar keto owiro atimo wedding alip aryo ki apar adek dong aketo ker onongo dong meeting pa ker wacako bene. Ma calle bene tye kany, cal ma watye ka timo kwede me tim me ker tye kany alip aryo ki aparacel wacako con ma ladit Antero oto enoni en aye oketo won mutu dok mutu obedo jago won Colin Atiko obedo jago pa Atiko mutu. Ci dong wacci, A ka dong kita pa ger dong deg lok ka ker-ni, in dong iromo gin muto an aromo telo ne kong dong pi wan pa tiko, jo-ni yeko ni muto gine kong dong otel ma obedo jago ba eyo ci dong muto kiketo ker i cing muto wang muto to ma won Colin atito i gulu aye. I ogulugulu eno wang muto oto muto dong wacci a an tero oto an tero oto cale ki kany ma lapager ba muto dong wange oto oko an dong wanga oto oko dong pe aromo gin pingo pe wuye giye pien pager pud pe mito gini pingo pe wuye dong bongo jane kong otel. En dok kiketo bongo jane muto to ma prime minister ne obedo gine Okec Paris ma wod jo pa Ger dong bedo bedo muto to kiwiro bongo jane ma kiwiro bongo jane bongo jane to kiketo latin mo ki i UK me kaka leyo ka bongo jang latin-ni to now kiketo latin mukene dok tye i UK ma myero latin obin minne to now kare ma minne dong oto dong giketo gine Abudon Ocaya ma en aye dong oleyo kom en aye onongo won kom madit Abudon Ocaya cito ka tongo gine ka tongo tito ni Bul ker pa lupager-ni tyeko dano. Gin dong gimito giket bulgi mukene. Gicito tongo tidi-ni pe reto. A ki kunnu bino lwokke. pikipiki goyo kitero mulago Abudon ocaya to. En dong pud Colin Atiko en aye oleyo kakare. Ento ka Colin Atiko pe kiwiro, gilworo en lok man ma eyo. Now gin enoni timme pingo? Pien ker oa ki i pa ger ka ocito bot lukal. Eyo. Ma ka gubedo ka medde ki ngala enoni-ni, Peko enoni pe obecok. Ka onongo yam pe gimedde ki ngala, gin lukal gibin giwac ni, 'Wun ba rwot pa geya, wayewu dong ni patiko dong otel gin mo. Den pa geya miyo latin bul ker ki laa. Ka lukal dong tiyo bul kergi ci giwiro ci peko eni ling woko. Naka peko eni otimme nining? Rwot lapunu obedo ki mon aboro, mon aboro-ni dako madit Rwot lapunu ma wod jo pa geya obedo ki mon aboro dako madit en aye nyakal ma nyinge dak kung dong wod jo pa wel ma tye ka gwoko ker i pa geya ci nywalo rudi ma kilwongo ni ngur rudi ma ngur kom ngur ma i lum. Ci dong a omera awel bul ka tiko an dok anywalo kit gudi mo ma jokke pat obino okonya ki tedo jok-ni dong okonya ki tedo nguu-ni now ni wun dong in dong itye ka ger wek oger oted nguu-ni dong ki tedo nguu-ni eno cito mako lee ki i tim kelo Ci dong kare ma dong dano cito ka puro poto pa Rwot, giwoto me cito ka puro poto pa Rwot, dano dong oa ki kunnu wod jo pa wel-li otedo dek dok agulu bene a wun dong ka wua wupuro poto wuywe kong dong wunong gin nyo wuywe kwede wunong cam kong wuywe kwede dano camo. Gimyelo giwero Rwot lakuno, Rwot lakuno, Rwot ma latem. Twak aneno ngu aye obedo Rwot. Rwot keco ni, Ee, kakana ma an aye agwokogi gingala, kwanyo mon abiro ki jo eni gidako loka ca, ngolo namo, weko dak kung dong i wi gine, i gang kenyo. En dong bedo i gang keny dong cito bedo loka ca ka obedo loka nam bino dong ka limo ka limo daker pien rwot en rwot ma kilwongo ni dak kung-ngi onywalo lutino anyira aboro latin laco peke ci dong rwot lapunu ma bino limo daker two mako to daker dong waco ni omera tiko lara oro rwot oto. Omena atiko dong bino ci waco omera atiko an koma kec pe anywalo ker anywalo lutino anyira keken kwany bul ker pa oro eni icit igwoki kit ma bul ker pa lupageya ocito kwede bot lukal eno kwany bul ker eni icit igwoki kwanyo bul mola ki i cing Rwot miyo naka lupageya ma dong bino ka yiko Rwot gipenyo wa aa Bul ker tye kwene ni an pe angeyo ka ma latin oketo iye bule, latin okobo kwedwu kunu an pe angeyo ka ma ogwoko iye bule. Lupager dong lamo ni bul ker eni jo moni mucito ki bul ker ni ci tyekgi gin dong giyiko ker. En aye bul ker tye ka timo ot pa lukal kit meno kal dong cako bedo lukal-li titidi mada tidi ma pe bene gitwero bedo ki ker. Gin ma kilwongo ni pa ger, gin ma kilwongo ni pa tiko ma Colin pe niang latin mubedo mere ka kwo ata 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 pe niang history pa kaka gin ma kilwongo ni pa tiko-ni kaka abongwen kaka aboro aye kilwongo ni pa tiko kaka aboro en aye kilwongo ni pa tiko, pa tiko pa ger. Patiko pa wel, patiko pa laro, patiko kal, patiko pa ogwinyi, patiko pa aranga, patiko pa ngang, patiko pa nyagira en aye kaka ma kilwongo ni patiko patiko patiko-ni kaka madit iye loyo ki i patiko en aye pa geya kaka ma luko kor pa geya en aye pa wel kaka ma luko kor pa wel pa laro kaka ma luko kor pa laro pa ogwinyi. Patiko tye namba aboro, namba abic. Ki namba pa dano ki dwonge. Ka par anga tye namba abicel, pa ngang tye namba gin. Kaka ma dong tidi loyo en aye pa nyagira. Ineno? Pe ngeyo gin ni eni. Pe bene kiwiro en latin an aloko eni Colin atiko pe kiwiro pe kiketo moo pa kaka i kome kit ma an kiketo moo pa kaka i koma ki daker-ni peke bene wa ki dako Colin atiko kombeddi eni peke wa ki dako kwo ki rom gin kwede ocito i binyo an awaco ki Rwot Apire awaci Rwot Apire in jo nongo iketo i peko ocito i binyo bene lak ki dak kono kare mono binongo cente ki kwene opango opango mon aboro ka dakone oa ki kuca obino oryemo kun oket dakone oa ki i UK pe kiwiro bene cito ibinyo pe kiwiro watin ma nongo kiketo i wi kom ker ci kaka wir eni peke rwota pire kiwiro eyo en penyo awaco ni a latin rwot ineno eni aye man dong pud gwoka apwonyo bene i university onongo itye do dok ipwonyo iri dong nyero kato kede dako wiye peke Dano ma tye ki kwan maber obedo lecturer i gine Kyambogo cito ibinyo but wiye pe lak ata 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 gang ma bene ocito ibinyo kikome bedo iye ni eni gange peke gang ma Colin Atiko tye iye ni eni gang ma Colin Atiko peke. Colin atiko tye i ot pa latin ominne pa nyako ominne nyako ee gang ker tye ca now kong iwek awacciwu en prime minister me ker twaro pa ger kumu gumu bino calo town iwu ee pa ger ki gulu kany kor abili. Munongo muno pud peke kor abili paric ma kilwongo ni Pageya peke i kor abili wun wungeyo yes Pageya ocakke i kor abili naka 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 meno meno lapoti obino omako wa laliya en the whole of town and university i kor ca ki Kany weng meno pa meno pa meno kaka lapoti pa geya. Now i cakke i nge Nigri farm en meno pa geya pa bwo naka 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 wa i roc kilwongo ni pa geya pa bwo paric ne pa bwo. Now pa geya labanya ma an aa ki iye ocakke ki i laliya en wa i agonga meno pa geya labanya. Ka dong pa geya pe onena, ocakke ki i nge agonga en wa i dog onyama, omaka ka tye abaya. Then pa geya oranga got ki dere en. Now the whole this area eni pa geya lukal tye loka ca, loka onyama en aye dong gin kal. Now ka dong icito manok ineno dong ki pa laro. Yang pa laro in inongo kicoyo ni pa tiko fam munongo fam enoni tye i kwene i pa laro ee onongo kicoyo ni pa tiko fam kombeddi dong kare ma dong pa laro dong opokke ki division ne kene dong kilwongo ni lugore fam ee now in icako ngalo kaka moni ma in itye lawod Acholi pingo? Ingalo kaka moni ker-ne peke in aye iwiro ker-ne now wun bene wun wuniang ni an pe kiwira kiwira ki yo ango ka kiwira ci wun wuwaco ire ni ngo Inen kong ni en ningo? En ni wir kit ma kiwirowa kwede. Atiko tye ki meno. Koli en atiko tye ki gin ma kiwire kwede kit eno-ni ogwoko tye. Nen ngat obedo welo me awara bot ni obino ci odonyo tye Mutale Kakoza. Mutale Kakoza waco ni Ker ma en engeyo ni ker ada i Acholi kany ma kiwiro ma en ebino bene ka worone-ni aye ker pa Geya. Pien ngeyo rekod man en pa kot-ti. Eyo. Man lutino anyira ker. Nen antero to ma lakwar latigo bulu en en mucung ki odoo i cinge ni meno meeting ma dong watye ka timone pi keto ker i 2011 onongo wacako 2010 watimo gine wir ma mege. Ci in icito ingalo kaka moni-ni ni ngadi pe Rwot. Now iyenyo ngo? Iyenyo lweny? Abed be lalweny? Aming calo en? Lok en man me wor eni kelo peko i Acholi ya? Pe ber. Kong inen kong eni cal pa ngo? Now enoni cal-li an amako latigo gulu ni wonne latigo gulu ni eh man lapoti latigo gulu ni lapoti yes en aye nying gulu gulu cake ka ikelo lok bot atika iwaco ni Kwara aye omiyo gudo ki muno. Kwaru mene mumiyo gudo ki muno ma rwed gudo eno, kome eno. Nino moni wakelo lok kany, owiny dolo bene okati i redio ni gulu gulu Matayo lamot aye ocako. Eni gulu madit, gulu matidi tye i agago. Naka ka gulu matidi tye i agago, meno pa latayo lamot kunu. Gulu ni eni gulu ma pa latigo gulu, en aye tedo wang jok eni. Gin pwod atiko. Peko obedo ki jo adi? Lok ma watye aye ni weng oa bot jo adi? Jo aryo eni kare ma gijuko Gin pingo ni en atiko lakelone tye bot olaa tiko bedo Kampala keken kunu dong nongo mere eco dwogo kany milion adek milion abic mo odoko odok kare ma dong gini eni oneno ni obacalo agik laco oketo ngwece dok bene pwod pe owire gang kakaca pe o iye. Bedo mere i Bulaya mego ca ma tye ca-ni ka myero opuk kwede cal tuko ki panga mo ma nongo gutongo tere keto atata en laker kikome wa i ot eni gin aye giyubo nongo ot eni gubedo atata ci omiyo yeri bene pe ba o gang kuca an angeyo ki lok ma cik ociko ma myero eni wan watye redi dok ka in ngat mo itam meri ni pwod ituku Lawi rwodi pe te lokke ni, Wan, wan, wan lubaba, wan doko politik me mwaka abic abic.